Lagi musim hujan, cuacanya tiap hari hujan terus. Alhamdulillah, jadi kegiatanku yang biasanya pagi-pagi sudah berangkat sekolah, hari ini aku nunggu hujan raat ya. Belum bisa berangkat ke sekolah karena dari subuh, dari malam cuacanya hujan. Sejuk sekali, anginnya lumayan kenceng. Kalau cuaca hujan kayak gini kayaknya libur apa ya ke sekolahnya, soalnya takut di jalannya, di perjalanannya ngeri kalau hujan itu, takut ada geluduk. Tapi nanti coba, mudah-mudahan sebentar lagi jam 8 mudah-mudahan hujannya raat, jadi aku bisa beraktivitas kembali. Salam sehat untuk semuanya, walaupun cuaca hujan terus, tapi kita tidak boleh malas-malasan, tetap semangat dalam menjalani aktivitas yang positif. Semoga kita semua sehat selalu. Terima kasih. Bye-bye. Assalamualaikum.